Demat oc'h holl, laouen omp da zegemer ac'hanoc'h war hon pajenn Facebook Ti ar Vro Kemper evit heuliañ ur brezegenn animet e brezhoneg gant Jean-Claude Le Ruyet diwar-benn deus ar rannyezhoù d'ar brezhoneg skrivet tro-dro un eurvezh a bado ar brezegenn ha goude-se responto Jean-Claude Le Ruyet d'ho koulennoù. Moaien vo deoc'h skrivañ anezho war hon pajenn Facebook just dindan ar video-mañ. Jean-Claude Le Ruyet, deoc'h da gomz bremañ. Bon, e ba da gomañs e lâran dematoc'h, demat, demat an holl, penaos mitima oe ur bregenn e galleg ha bremañ e vo e brezhoneg, e brezhoneg. Setu mat, penaos donet a ra ar bregenn-mañ, ma faot un ide, ker n'eo ket ar wech kentañ, ar wech kentañ dre video, met 'moa deja groet un nebeud prezegennoù arall. A-zivout ur livr bet aet er-maez e fin 2019 diwar-benn ar per en doa kinniget Albert Baucher a-zivout ur yer. Setu, alors perak eo un peu me intereset get an afer-mañ e gwirionez? Ben abalamour deja ma on ganet e Bro-Wened am eus desket brezhoneg Gwened da gomañs gant ma familh ha tout hag oc'hpenn-se Da'm soñj-me ar gwenedeg zo brezhoneg, da lâret eo ur lod ag ar brezhoneg met ar gudenn zo penaos lakaat ar gwenedeg da vout hini aes er brezhoneg dreist-holl er brezhoneg skrivet met pas hepken e gwirionez. Hag oc'hpenn-se p'en deus e oan bet skolaer e oan bet e oan bet intereset get ur mod da gas an traoù a-raok. Setu perak marse em eus graet ar labour-se. Mes ivez penaos agost un dra-mañ, setu ur gwenedour a zeu Iwan an Diberder en doa skrivet e oe rekis ober kaout ur yer unvan, me zo me akord gant an dra-se evel-just, et on skrive ivez la base de cette langue littéraire doit évidemment être le Léonard classique, évidemment, évidemment, zo un tamm eus drôle, perak évidemment. Bon, Marse e vez posubl diazeañ ur yer lennegel war penaos ur leoneg, ur perzh ur gonideg, met marse ivez moaien digorañ un tamm muioc'h ur yer lennegel-se doc'h ur brezhoneg 'vel m'emañ komzet e pep lec'h ma faotr a zo ken e gwenedeg. Ker pa sellet oc'h ur gartenn, da skouer, e vez gwelet emañ penaos Bro-Leon zo e penn ur all, enfin evit me zo e Bro-Wened, er penn ur all du-se a-vrec'h, pa chom ur gwenedeg en tu all da lâret eo, pa vez diazeet ur brezhoneg war ur leoneg, evel-just emañ ar ur mod da gomz leoneg a zo pell-mat a-zoc'h un arall a zo pell ivez kwa. Pa vez diazeet ma faot ar brezhoneg standard war ur brezhoneg kreiz amañ, lakaomp koste Karrez ou Yann-Ture hein, met marse vez pet aesoc'h da unvanañ an traoù. Bon, mosimant traoù. Ur perzh zo, memes gwraet anaoudegezh gant Albert Baucher. Albert Baucher oe penaos un den hag a oe kelenner saozneg hag un den un tamm ispisial e-keñver ur yezhoù peogwir e anave un ugent bennak a yezhoù hag oc'hpenn-se e ouie ivez penaos e veze komzet kazimant brezhoneg e di pep parrez ha pep kumun a-vrec'h met kazimant kwa. Da lâret eo e ouie à peu près penaos e yee ar brezhoneg a-raok e tout ur c'hornadoù a-vrec'h. Ha gantañ 'meus desket ur bern traoù hag en he feson da welet an traoù e oe ur gwenedeg ur feson da gomz met benn ar fin bet meur a feson da gomz ha n'oe ket droloc'h ma faot deoc'h na penaos lâret estrenoc'h ur gwenedeg eget ma vez peu posubl kaout rannyezhoù pe is-rannyezhoù e kornad ma kornad e bro e bro Dreger pe e bro Gerne pe mem marse e bro Leon. Gantañ neuze ma ma enfin gantañ 'vez desket tout ur pec'h 'meus lakaet er liv. P'en deus ur en deus skrivet kazimant netra nemet un 40 pajennad bennak 'ba skol-vrec'h. Kelaouenn skol-vrec'h er bleioù 70 aze pe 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 oe pe lañset ur gomision a-benn unvanañ. Ur brezhonegoù skrivet. Bon, alors, peogwir eo on bet Gwenedeg hag em eus lâret e oa marse ur gudennig get ur c'hudennig get ur gudennig ma degerit get ur Gwenedeg abalamour marse emañ pell a-zoc'h ur Leoneg e on da ziskouez deoc'h un nebeud penaos soñjal get tud zo a-hed un istoer hag a zo interesus da gompren, a vez kompren penaos e ez peus gwelet emañ peus gwelet ur Gwenedeg kentoc'h get an dud evit marse kompren ivez ur per esplegañ deoc'h goude. Alors, evit Gregor Rostren da skouer, evitoñ e oe parlant Gwened, neuze e skrive Venn, hein, VE, hein. Evitoñ e oe ur Gwenedeg ur gwellañ quoi. Ur gwellañ rannier e oe Gwened a-gozh ma vez kavet gerioù berr e-barzh. Me 'm eus remerket kement-se e oe berroc'h ur Gwenedeg eget ur parlanteur all, met bon, evitoñ e oe mod-se. Aveit Silard de Kerampoul a oe en doe graet ur geriadur ivez, avetoñ e oe penaos ur Gwenedeg, ur Juelan ivez a-gozh ma tenne kalz d'un hebraeg. Bon, alors, an dra-se zo tud hag a zo just a-walc'h hag a laka ar Gwenedeg da getañ. Me penaos sant-Eve meur a wer traoù hegasus da skouer ur person Lavenod a oe person Kamor a zeu doe graet ur geriadur gwenedeg n'eus ket bet embannet hein met Yann doa skrivet ur livr evit se ha Yann doe diazeet e c'heriadur diwar hini Gonideg hag gwelet ur re e oe traoù ba geriadur Gonideg da blijet seurt ront dreist-holl pa veze gerioù Gonideg et puis dennet ur Gonideg ha setu un dra se zisplijje kalz. C'est un fait, il défigure les mots du Vantais, terrible quoi. Pierre Orgo zo unan ur beleg e oe hag en doe doa skrivet meur a dra e brezhoneg Gwened hag Yann doe ivez labourat evit ober grammaire bretonne du pays de Vannes Guilvic hag un dra-se oe un tamm àr-lerc'h ma oe bet embannet ur yec'hadur-se just a-walc'h. Ha dija e vez santet e klaska peotramant tud ur c'halti pe mem ur Wenedourion unvanañ tout ur anezho enkontet ur Gwenedeg hag ur santimant oe gantañ pa vez goulennet tostaat e vez goulennet kalz muioc'h d'ur Wenedourion eget ma vez goulennet d'ur re all. Setu a yoa lâret c'est un peu comme le mariage de la Bretagne à la France, tout le profit d'un côté, toutes les concessions de l'autre. Alors, ret eo lâret ivez penaos ne oa ket sklaer an traoù hein, en amzer zo bet. Aveit Meven Mordiern e 1924 neuze le Vantais ne constitue pas à proprement parler un dialecte, mais plutôt une langue secondaire, inférieure dans son ensemble. Alors, get an dra-se, evel-just e vo diaes àr-lerc'h monet a-raok marse war àr-du un unvanadur. Alors, Loeiz-Herrieu, un tamm leul goude 1932 aze evitoñ e oe diaes quoi stagañ doc'h ur pec'h doa klasket ober tud ur c'halite da lâret unvanañ an teir rannier-se. Evitoñ ur yer oe savet get Gwalarn 1925 hein lâret a ran deoc'h en-dro degas soñj deoc'h. Gero-parsemont pe lañset neuze Gwalarn hag get ur feson da skriv ur brezhoneg hag pa veze goulennet get ur wenedourion stagañ doc'h ar feson-se da skriv e kaven diaes peogwir ne ret ket trawalc'h al lec'h hein, ne ret ket trawalc'h al lec'h d'ur Gwenedeg hag eh ben ne oa ket posupl te ober se. Setu perak penaos Loeiz Herrieu e ranner di-unan hag a-wech chomet skriv 'vel ma ren e-raok en o doa staget ur feson da skriv Gwalarn. Alors, 'benn ar fin e arrivamp just a-walc'h get ur peurunvan er blez 1941 hag a zo pad ur brezel n'ankouaet ket an dra-se. Hag ur Roparz-Hemon hag e voe kalz an traoù evit se ne voe ket akord e gwirionez evit penaos unvanañ muioc'h. Evitoñ e voe mat a-walc'h ar brezhoneg e voe pet enfin ar reolennoù e voe pet lakaet e 1925 hag benn ar fin e lâra e doa skrivet an dra-se e voe pet forset un tamm get get an Alamanted, get Weisgerber oe ofiser alaman hag e oe un den hag e oe intereset get ur yezhoù keltek. Hag eñ oe deuet ur royaume evit sellet oc'h afer ur brezhoneg aze evit lakaat ur Vretoned marse a-du get an Alamanted hag lod o doe asantet monet mod-se. Hag eñ en doe pouezet ar Roparz Hemon hag an dud arall da ober, hein, ret eo ober van da blegañ un tammig da dud Wened. Ober van da lâret eo Diskoagn un tammig tostaat, met setu tout un tammig quoi. Mais Roparz Hemon e gwirionez ne oa ket akord peogwir da skouer hein, dra zo splann, eñ deus darlet da skriv Roparz get Z e-lec'h ZH quoi. Kar Roper Ormason hag a oa ur skrivagner a Wened, eñ a skrive Roper get ZH, met Roparz Hemon n'en deus lakaet jamais un H 'ba er Ihan Roparz. Bon. Alors, ne voe ket un dud re, même re oe ba, ba tu, ba kornad ur ALT e vezent ket tout d'accord, hein, Hervé Sévère, Bart Breton, da skouer ne oe ket d'accord tamm bet get an dra-se. Les, les deux départements qui ont la langue mère depuis qu'elle existe n'ont pas à accepter une réforme absurde d'un troisième département, Morbihan, veut juste, qui ne parle pas la vraie langue bretonne, mais bien un dialecte. Bon, un dra zo terrible. Hein. Alors, betek ar blez 1900 R a penaos pevar ugent aze, ar Gwenedeg zo war un tammig evel chom a ra roudev hag ur brezelioù oe e-raok un tammig. Le pays de Vannes est certes très beau, mais objectivement, il ne serait plus utile d'avoir pour voisin d'être Trégorrois. Ici, gur, ma vez mu komzet brezhoneg koste Naoned. Bon, se zo ur sabouenn. Hein. Mat. Alors, am teu welet bremañ, un dra sur eo diskoaign deoc'h penaos afer ur gwenedeg ma faoter e-keñver un unvanadur aze zo un dra un tammig diaes quoi. Alors, am teu welet pelloc'h penaos e ya an traoù war ar gouiet a ret neuze ret-mat ez peder rannier a zeu Kerne, Leon, Treger a zo KLT hein, hag ur gwenedeg oc'hpenn. Bon, d'am soñj e vo un debennek unvanet da vat hag àr un hent eomp bremañ, evel-just. Met just evit degas soñj deoc'h chom ket re bell ker an dud a gomz brezhoneg a oui tout an traoù-se. Hein. Gouiet a ret eo evet ur memes ger skrivet, ur ger standard lakaomp e vez meur a feson da lâret ar mor 'vez lâret mor pe mor, kig 'vez lâret kig, tchitch, tchitch, tchotch. Ha traoù seurt-se, bugale, bugale, bugeli, traoù seurt-se, ha petra, marse ez un dek feson da lâret petra e brezhoneg, hein, gouiet a ret, hein. Pte, pra, pera, petra, ouian ket petra oar, e vez un dek bennak. Hag penaos, alors meur a wech e vez gwelet ur gensonenn e chañj, hein, ur gir, ur yer evet ur perzh ur ger, butun pe butum, hentaou pe henchoù, koadoù, koajoù. Pe alors pezhioù zo pezhioù pe pezhioù pe pezhioù, avec klevet meur a wech pechoù. Traoù zo anavet ket ar memes tra amañ, meur a wech e vez kemmet ar vogalennoù. Un arall, un erell, mene, mane, kennig. Alors, skriv a ran kennig express get un e peogwir kennig a c'hell monet kanig, ni lâr ni kanig e bro e bro-Wened, met kennig a ya da kinnig ivez lies e KLT, met ur ger zo kentoc'h kennig peogwir e ya da A pe da I. Laka mem e galleg e c'hell monet da A pa vez lâret fam da skouer, an dra-se ziskoaz ez moian lakaat un e da vout A. Met e brezhoneg ivez kennig, kanig, mene, ba mene, mane, memes tra, pe met un e pa vez cher, pa vez serr, hein, ke a ya da i, ke, kennig, kinnig, n'eus ket pell. Hein. Da lâret eo kennig get un eus zo standardoc'h eget kinnig. Kinnig zo en ur mod penaos lâret CKLT ma faotoc'h da lâret, met n'eo ket brezhoneg tout à fait peogwir ne zalc'h ket kont ag ur gwenedeg kannig. Soudard, sudard, traoù seurt-se 'm eus akour lâret ur sudard. Bar an traoù e vez traoù skrivet, ar brezhoneg skrivet e vez kavet ivez ur Z a zo led Z leonek peogwir e vez kavet neptu nemet du-se. Komz a ran hag ur yer hag ur yezh komzet hein. Ker pa vez skrivet e vez skrivet ur Z-se hein. Alors aze, azezañ pe azezañ, bemdez, bemdez pe bemdez pe bemdez, dimezet pe dimezet, gwirionez pe gwirionez, enfin tout an dra-se zo anavet ganeoc'h, noz ha deiz pe noz ha deiz. Ok, an dra-se zo ur Z leonek. Met skrivet e vez ha ne vez ket gwraet diforc'h ebet etre an daou sort Z, noz ha deiz da skouer, e vez skrivet Z ba noz ha Z ba deiz. Penaos gouiet a ret ivez kredabl e voe peut klasket ober un diforc'h etre an daou Z-se er bleioù 70 just a-walc'h hag ne voe ket bet kavet akord ebet c'hoazh àr ar poent-se pa oe bet embannet an asimil get Fañch Morvannou ha Fañch Morvannou doe divizet hep un akord kaout ur feson da lakaat un diforc'h etre an daou Z ha eñ doe lakaet Eñ doe laoket D deiz get ur Z ha lakaet noz get un S. Ur paer doe a zigase skriv daou S pa vez resis gober seu etre div vogalenn, da skouer noz get un S nozik gwell, un S etre div vogalenn ra zeu, ha evit skriv plasenn da skouer e vez peurretsis gober get daou S. Setu an dra-se da degaset revolution 'ba 'n afer hag tout an dud doe torret ar gomision ha setu e oe chomet an traoù hep monet betek an achumant, ne oe ket bet unvanet neuze ur brezhoneg skrivet ar perzh zo domaj met mouse-mañ. Alors war ur un dra zo 'ba ar peurunvan aze zo ur setaj da lâret eo un arouez ma faotoc'h etre enkorfadur ur gwenedeg 'bar ur brezhoneg peogwir Breizh da skouer ha Brec'h e-lec'h skriv Breizh get ur Z doc'h un tu ha Brec'h get un H doc'h un tu all e skrivan bremañ B-R-E-I-Z-H evel ma ouiet ur pec'h a B-Z-H. Brezhoneg, brezhoneg, moaien da gompren, kazh pe kar, tout an dra-se zo aes da gompren. Ha setu, meur a wer get an dra-se e duere get tud zo na na meur a wer e vez diaes gouiet pegoulz e vez lâret kazh kar peotramant a vez geriaouer all poazh ha pouez meskaj zo meur a wer etre an daou hag ha lod a laka ur zetaj lec'h ma vez ur z hepken traoù seurt-se da skouer amañ poer poar ha pouez ben pouehañ 'vel a ret ganimp-ni da lâret aze ez ur zetaj met pouezañ hein pouezañ pouezañ aze ne vez ket lâret pouehañ da lâret eo aze ez ur z poahañ poahañ pouezañ hein mouec'h ha maouez hein mouezhiañ a zo votañ ma faotoc'h votiñ ha maouezed ganimp-ni vez klevet ur z da lâret eo n'eo ket ur zetaj. Traoù seurt-se zo da gompren ivez quoi. Bon. Ouzhpenn traoù evel ur Z-leoneg hag un H, ur ZH, aze e vez ivez evel-just kavet ger ha penaos ar rannvro da rannvro 'vez kavet gerioù ha na vez ket implijet e rannvroioù arall hein. En amzer all 'veze lâret a-gaoz d'an dra-se 'veze lâret ah ya met du-se ne vez ket komzet ur memes brezhoneg ni 'lâr ni 'lâr ni atav ha lod 'lâr d'Albert pep tra seurt-se. Bon an dra-se zo sinonimoù mat pell zo hein, setu e tout ar gerioù e vez kavet sinonimoù hag e brezhoneg ivez ez sinonimoù doare egal feson. Da skouer fenest e vez a zo ken mat èl prenest pe penest e kembraeg 'vel lâret fenest. Bon, ha notet ivez etre doare gober a ran un diforc'h etre doare a zo feson, un doare ur feson, hag un doere a zo par da kelaou kelaouier hein. Doere, doare, n'eus ket tout à fait ar memes memes tra quoi. Bon. Alors, ur paer on deus skoet d'ar bremañ zo un dra pouezus-bras peogwir emañ Un diaze ur per gennigañ amañ. Perak tuchant e vo gwelet e traoù da chañj, e vehe traoù da chañj er peurunvan evel m'emañ evit ober anezhañ ur benveg kempoell kwa kar gwelet e vo e traoù un tammig jenus e-barzh. Met perak e c'hellamp lâret e traoù jenus e-barzh? Abalamour d'an daolenn a ziskoañ deoc'h amañ a zo ur peder reolenn diaze ar brezhoneg komzet. Bout eo e gwirionez peder reolenn. Alors emañ en urzh-se bremañ ha penaos tolpet asambl amañ a-drugarez da Albert Baucher. Ker n'eus ket traoù zo bet ijinet gant Albert Baucher, un traoù-se zo reolennoù a vez kavet e brezhoneg nemet unan, ar pedervet amañ. Ar liammadurioù zo un dra zo bet ankouaet, ur perzh zo kurius memestra, met Ar liammadurioù, liaison a faota, a zo un dra zo bet ankouaet get ar Vretoned a vez kelenn ar yec'h. Meur a wech e vez notet just, meneget just ur gudenn, met e gwirionez ar liammadurioù zo un dra pouezusoc'h kazimant eget ar c'hemmadurioù, abalamour ma vez kavet kalz muioc'h a liammadurioù hiziv komzet eget ma vez kavet a gemmadurioù. Da lâret eo, pa vez gwech-tal get ur c'hemmadurioù, un dra-se zo d'ober sur-walc'h ker un dra un tamm eus diaes eo, ben get ar liammadurioù e vez retis ober ar memes tal p'en deus gwir emañ pouezusoc'h war. Hag bout ez yezhadurioù zo deuet er-maez n'eo pell zo war, hein, un dek vloaz bennak. Hag Kontet e-barzh triwec'h pajennad gouestlet d'ur c'hemmadurioù ha pas ur ger, pas ur ger, hein, diwar-benn ar liammadurioù. Da lâret eo aze ez oar mank memestra. E vo ret chañj an dra-se evit gelenn, evit gellout treuzkas ha kelenn ar brezhoneg a-feson er skolioù. Hein. Labour zo evit kelenn brezhoneg bremañ er skolioù, e rentelioù noz ha tout. Alors, petra eo ar peder reolenn-se evel-just? Un taol-mouezh da gomañs. Alors, un taol-mouezh zo da studial er gêr da gomañs evel-just, lakaomp logodenn, hein, met ivez er frazenn, kar pa vez lakaet ur ger en ur frazenn e c'hell un taol-mouezh chañch, lakaomp un ti, un ti, un ti, an ti met un ti bras eo, un taol-mouezh ya pelloc'h. Bon, met memestra un dra-se chom ar reolenn gentañ da lâret eo afer un taol-mouezh, ret eo kompren penaos e ya an taol-mouezh e brezhoneg pe en ur ger pe peotramant en ur frazenn. Bon. Un eil poent zo hirder ur vogalenn dindan un taol-mouezh, da lâret eo ur vogalenn e brezhoneg a c'hell bout peotramant berr, peotramant hir, met pa vez er silabenn lec'h ma lec'h m'emañ un taol-mouezh. Ma n'eus taol-mouezh ebet ne gont ket ar reolenn-se. Da skouer e vez lâret labous ha lapous, hein, labous, lapous. Da lâret eo labous e vez hir un A ha lapous e vez berr un A, an dra-se zepant hag ur gensonenn zo goude. Un derved reolenn zo divouezhadur peotramant kaletadur ma karet ur gensonenn en dibenn absolut da lâret eo en dibenn absolut pa vez ur pik peotramant pa vez un arrech bennak pa gomzet, pa vez liammet ar gensonenn dibenn get ur ger bennak a zo goude e vez atav klevet ur gensonenn galet da lâret eo p t k s ch f. Hein. Setu perak bremañ pa vez ret anvioù brezhonek d'ar vugale, da skouer Soazig pe Annaig pe Lenaig pe traoù seurt-se, lies e vez klevet un dud é lâret Annaig pe Soazig pe n'on ket petra, lec'h ma veze kavet skrivet Annaig gant CK en amzer all, Soazig gant CK, abalamour ma veze skrivet 'vel ma veze klevet ha 'vel ma veze lâret. Bremañ diwezhañ emañ normal skriv ik ne velo ket perak, 'bar ger Soazig hag Annaig, met. Pa vez lâret Annaig, pa vez galvet ur plac'h Annaig, e vez klevet ur K, ur K er fin ha n'eo ket ur G kwa. Bon, an dra-se zo reolenn da zeskañ ivez. Setu neuze teir reolenn aze ha goude-se ur liammadurioù pa vez lakaet ur ger en ur frazenn. Perak em eus gwraet un disparti etre an teir reolenn gentañ hag ur liammadurioù? Ben, 'benn ar fin an teir-se zo a vez klevet, ma faotoc'h, 'vez lakaet da redek pa vez lâret tad, reiñ a ran alies ar skouer-se, tad, tad, ma zad, tad pa lâret tad ur silabenn, 'benn ar fin e ester reolenn e-barzh. Tad, un taol-mouezh da gomañs peogwir n'eus ket met ur silabenn. Un A hir dirak un D, hag un D a zo a vez skrivet er fin, 'vo distaget T. Da lâret eo e lâra ur silabenn e brezhoneg hag e ster reolenn da lakaat ar redek. Tad, ter reolenn. Ha pa vez lâret ma zad eo, setu neuze ur bedervet reolenn zo hini ur liammadurioù. Ma zad eo neuze e vez klevet un D en-dro kar n'eo ket ar memes reolenn 'vel un derved. Alors, afer an taol-mouezh evel-just zo ret e vo diwall doc'h an dra-se peogwir e kont kalz an dra-se, da skouer logodenn, bon logodenn, ni lâr ni logodenn met bon e gwenedeg e lâr logodenn kentoc'h, met mar lâran logodenn e vo komprenet. Ober, ni lâr ni ober, met ma vo lâret ober vo komprenet, ma vo lâret ober vo komprenet ivez, met mar lâran or an dorn dra-se vo diaes da gompren. Da lâret eo evel pa vez tud hag vez kustum de penaos de lâret da zistagañ ur gensonenn dibenn, ma vez debret ur gensonenn dibenn e vez diaes da gompren. Setu perak ur standard vez ober mod-se kwa, ober, an d'ober an dra-se. Hein. An dra-se vo aes da gompren ebet d'an holl. Ha memes tra amañ get ur ger amanenn, amanenn zo pod zo mat evit ur brezhoneg a-bec'h hein. Bremañ lies pa vez goulennet gant dud penaos 'vez lâret ir stajeu memes pe tro da c'houlenn à peu près partout 'vez lâret amann quoi. Mais amann n'eo ket standard tamm ebet, amann zo ur feson da lâret amanenn. Ha abalamour ma vez pouezet re ma faotoc'h àr ur silabenn eil ziwezhañ e vez lonket un achumant. Mais bon, d'am soñj 'vez gwell leuskel un achumant da vout klevet memes tra. Mais ur feson da skriv eo gwell skriv amanenn kar penaos, mem pa vez lâret amann. Abalamour ma vez klevet en e gwenedeg amonenn. Bon, ma amanenn 'vo komprenet, amanenn, met amann zo un tamm eus re wasket ma faotoc'h. Ret eo soñjal e ret eo ober lec'h da tout dud ha setu un afer. Brezhoneg skrivet bremañ, just un digas soñj deoc'h hein, penaos 'ma tremenet an traoù, met deja lâret oc'h tuchant, 1941 ur peurunvan, hein, a zo ur yer unvan, enfin ur yer, n'eo ket ur yer, mais ur sistem da skriv unvan. Hein. Ha ne oa ket beaucoup tamm tout an dud hag ur peurunvan hag 1955 à peu près e oa bet savet ur skol-veureg. Mais ur skol-veureg n'eo ket un dra unvan just a-walc'h. Ur skol-veureg re un disparti etre KLT d'ur un tu ha Gwenedeg d'ur un tu all. Bon, a-wete e oa ket posupl enkorfañ ur Gwenedeg 'ba 'ba ar peurunvan. Bon. Alors, er bleioù dek unnek ha tri-ugent ha 75 aze e oa penn eus ur gomision evit klask unvanañ an daou sistem-se hag e oa prost, kazi prost an traoù e oa, an tout an dud oa akord war an darn vuiañ hag ar poent a oa ar roll hag a-benn ar fin ar pemp oa lartoc'h pa oa bet embannet an assimil get an daouez ha tout e oa bet torret an traoù, torret ar labour hag e-lec'h kaout ur sistem hepken amañ e oa bet kavet tri, unan, daou, tri. Unan oc'hpenn oa dezhi er-maez an etrec'hann-heol, oa unvan ivez d'ar feson met ne oa ket darnet, ne oa ket bet heuliet get an holl. Ha bremañ, pell àr-lerc'h, e chom kazimant ur sistem hepken a zo ur peurunvan, a zo deuet da vout ofisiel kwa. Me a zo unvan memestra. Pe a glask bout unvan. Bon, alors ben bremañ eo d'ober un tamm beaj 'ba ar sistem-se. Alors, un taol-mouezh 'ba ar skrid, ben memes deja komzet oc'h ag an dra-se, met moaien zo din lâret un dra ouzhpenn. Pa vez klasket unvanañ feson dishañval de lâret da zistagañ ur ger emañ resis derc'hel kont hag ur re hag un taol-mouezh. Da lâret eo da skouer ur ger martolod e kalte evel ar martolod, e gwenedeg martolod. Met da lâret eo ar wenedourion a skriv un e amañ martolod. Martolod, ba ya peogwir e lâran mod-se e pouezañ ar Renault, martolod. Met ya, met mar faota deomp unvanañ emañ resis deomp derc'hel kont hag ur silabenn lec'h ma kouer an taol-mouezh e KLT hag emañ amañ to. To zo pouezus-bras. N'eo ket posupl skriv te pa vez lâret to, kompren a rit, oblijet lakaat to da vo skrivet. Da lâret eo martolod. Setu ur standard, evit martolod. Hein. Hag un dra-se zo peurgraet. Da lâret eo bet en stroll zo mat dija ne ket kalz a dra deus an niveloù. Met amañ neuze eh omp bremañ get kudenn ar peurunvan. Aze ez ur gudenn. Perak? Ben, an teuled. Er peurunvan e vez skrivet un anv kadarn diwar un diverradur. Da lâret eo da skouer ur ger tad, lakaet e vez un D er fin, na bout e vez lâret tad get un T hein, pa vez lâret ma zad e vez klevet un T er fin, met skrivet e vez un D. Perak? Abalamour ma vez lâret tadig, tadoù, tadoù, tadeler. Da lâret eo aze e vez klevet un D hag e vez skrivet D. Respet da skouer e vez skrivet get un T ha n'eo ket get un D abalamour ma vez lâret respetiñ, respetañ. Da lâret eo ar memes sistem zo aze e brezhoneg eget e galleg pa vez lâret grand, grand a vez skrivet get un D abalamour ma vez lâret grandir, grandeur ha traoù seurt-se. Siwazh, pa vez peurgwraet an dra-se e er peurunvan evit an holl hêriañ e vez mat. Met siwazh, chomet un traoù 'vel ma veze gwraet a-raok ur peurunvan, da lâret eo ur peurunvan e vez posupl dezhañ chañj ar reolenn-se, siwazh n'eus ket bet gwraet. Hag tout ar gerioù arall, da lâret eo tout ar gerioù na dint ket anvioù kadarn, adverboù, enfin tout an traoù, anvioù gwan ha traoù seurt-se, e vez skrivet atav get peut que ce chefeu. Peurliesañ teu ket se e vez kavet hepken met bon. Pet, evit, blod, gwag, rak, c'hwek, bras, penaos, perak, kaout, sellet. Atav, atav peut que ce chefeu. Bon, alors, moaien 'vez lâret, bon ok, parfait ur reolenn-se, met problemoù zo hag eus a da heul da skouer amañ. Ur chwezh kudennek-se a laka a-benn ar fin diaes kelenn ar reolenn daou da lâret eo diskouezhañ hirder ar vrogalenn e taol-mouezh ha lakaat a ra diaes ivez sevenañ ar liammadurioù 'vel ma vo gwelet tuchant. Alors, hirder ur vogalenn. Pa vez anvioù kadarn, an dra-se zo anvioù kadarn. Lakaomp, ba Roparz-Hemon, ba geriadur Roparz-Hemon, e vez kavet Claude, K-L-O-D, hein, la Gloire, Claude, Claudeau, ha Claude, Cloteau, un kreuz-soularier. Deus a lâret eo Roparz-Hemon a ra an diforc'h etre Claude get un D ha Claude get un T. A zeu ma splann e vez moaien diskodañ hirder un O dirak un D e vo hir, dirak un T e vo berr. Klod, klot. Klodañ n'eus ket klotañ. Hein. Memes tra amañ, bag, bagoù, bagañ, bagig. Dirak ur G e vo hir un A, met dirak ur K e vo berr. Bak, j'ai passé mon bac, tremen em eus ur bak a-treuz neuze bag ha bak n'eus ket memes tra. Ar brezhoneg a zo kustum d'ober un diforc'h etre daou hêr get hirder ar vogalenn hepken hein, Claude Klot, bag, bak. Bon. Met seul amañ dindan. Amañ e vez skrivet bras get un S a vez lâret grand. Vez-tu lâret bras? Vez-tu lâret un den-se zo bras? Lâret vez un den-se zo bras, bras eo an den-se. Dan ur bras eo lâret, mem pa vez an kadarn. Pa vez an kadarn e vez skrivet ur Z. Dan ur bras e vez skrivet ur Z, met pa vez lâret dan ur bras, Z zo bras, S. Un tammig drol emañ kwa. Peogwir bras aze zo A hir. Met ni lâr ni bras a vez la pâte à crêpes, hein. Bras, kroapez ur bras. Ba bras ha bras ne chom memestra hag e n'oar e vez skrivet betek bremañ S a digariet arrivet amañ. Bras ha bras ret vo gober un dra bennak evit diskoagn un diforc'h memestra quoi. Memestra amañ Rous vez skrivet ROUS betek bremañ. Rous zo get un ou hir. Ya, met dous e vez skrivet get un ez ivez, met dous e vez lavaret get un ou berr. Ah, penaos gober un diforc'h? Aze, aze emañ an darn, kompren a rit? Alors re a oui, la, oui penaos vez, penaos vez lâret bras, gouiet a ran e vez lâret bras, a vez lâret bras, dan ur bras zo bras, tout an dud a oui. Kalevern penaos e skrivañ pa ouian. Met re na ouian ket e vo lakaet diaes hein. Setu setu perak e vo ret diwall d'ur un afer-se peogwir bremañ malheureusement ne vez ket mui klevet ar brezhoneg komzet en endro. An dud evel kentoc'h traoù skrivet hag levezon ar skritur zo terribl quoi. Muioc'h bremañ eget ma oa e-raok pa veze komzet brezhoneg get an holl evel-just. A-zivout ur liammadurioù memes mod pa vez skrivet evit get un T. Ba evit get un T evit an dud kwa. Petit enfant evit lavaret kompren a rit. Ne zo ket kustum da lavaret petit enfant, ba evit an dud. Lakaat a ran, treuz zo faos hein. Evit an dud, lakaat a ran, memes tra get plijus. Plijus em eus klevet lavaret plijus eo. Non, non, plijus eo, plijus eo. Penaos penaos ober, penaos hein, ba memes tra penaos traoù sort-se. Bon. Mais evit 'vez posupl skrivet un deiz peogwir e vez lâret evidon. Alors perak ma peut lakaat ur choaz-se pa vez skrivet evit gant un D, eh ben dioc'htu e vez lakaat un D amañ e vez aesoc'h. Aesoc'h, lâran ket e vo parfet, met aesoc'h e vez kaout un D amañ pa vez skrivet un D amañ ivez quoi. Bon, Amañ ez peus skrivet ur P, met met ur ger zo skrivet mat. Bremañ e vez moian chañj ur feson d'o skriv, met pas an A, ket amañ e vez lâret propik. Da lâret eo an R zo skrivet mat. Ret eo anaout ur reolenn. Setu perak lâret an dor doc'htu ne vo ket kavet sistem skriv parfet ebet. Hein. Dañs zo splann, met moien zo gwellaat. Setu ur per a glaskan ober amañ zo gwellaat an traoù. Alors, penaos gwellaat? Ben just a-walc'h, moien 'vez ober mod-se de lâret eo skriv tout ar gerioù, hein, anvioù kadarn pe pas kadarn, hein, anvioù gwanad verboù tout an traoù-se, hervez un diverradur pa vez lakaet ur lostger bennak, da skouer blod get un D abalamour da blodenn, evit, evidañ, evidout, koulz an dud a ouie an dra-se. Perak get ur G peogwir e vez lavaret peragiñ, peragañ, hein, goulenn 'vel ur vugale. Kaout, kaout desavoir, vous voyez, j'ai eu un avoir au magasin, un avoir kaout, kaout, kaout e vez lavaret. Hein. Eurus, eurusamant, us zo get Z, hein, eurusamant 'vez lavaret, 'vez lavaret eurusamant. Amerik, Amerik zo ket K peogwir e vez lavaret amerikan ha Dominik zo ket K. Meur a eur e welan tud skriv o anv Dominik G, ya, met pas Dominikan 'vez lavaret Dominik zo ket K. N'eo ket ur stumm bihanaat amañ hein. N'eo ket n'eo ket 'vel 'vel Korig neuze netra da welet hein. Korig zo G, aes da glevet pa vez lavaret Korrigan. Setu perak e vez skrivet bremañ ik, Soazig, Annaig ha tout an anvioù evel-se get IG, ker e brezhoneg ik zo get G. Hein. Korrigan zo aes da welet perak. E-barzh. Rouz, rouzig ha dous, dousig, evel dousig 'vez lavaret, met rouzig 'vez lavaret, ben rouz zo ket Ha mod-se ez moian kompren ez un diforc'h a hirder Er vogalenn, un O, un OU hir dirak ur Z hag un OU berr dirak un S. Mod-se emañ sklaer. Bon. Perzh zo, pa oe bet savet ur reolenn-se da lâret eo an anvioù kadarn hervez an diverradur ha tout an anvioù all, tout ar gerioù all kentoc'h, get ur gensonenn galet, n'eo ket gwir, kavet e vez ar peurunvan a hiziv ur bern gerioù zo skrivet mat dija, da skouer kloz, evel klozañ, roz, rozenn, nobl, noblañs, tout an traoù-se. Da lâret eo ur bern zo skrivet mat dija. Ba, evel-just, arabat chañj an traoù-se peogwir emañ skrivet mat. Met retis e vez ober memes tra get an holl, an holl c'herioù. Hein. Ur pair de ouie ket an dud e 1941 a zo kement-mañ. Ha ne ouie ket kement-all, ne ouie ket evit an dra-se, ar re o doe savet ar reolenn-se a zo bet darlet gant ar peurunvan, da lâret da Guilvig Le Goff e 1902, grammaire bretonne du dialecte de Vannes, lakaet e oant bet diaes get a-vez gouiet, a-vez kompren perak e veze lâret brazik, brazik ur Z ma faotr, bras ur Z, brazik, met perak e veze lâret brasañ brasoc'h? Ha brasaat. Aze da nebeut ne ouie mem er skol-veur e Roazhon, e Roazhon ne ouie ket an dud perak e veze gwraet an dra-se. Trou en doe graet ur geriadur e Treverkant hanter-kant, me gred. Quant à savoir pourquoi on dit brazik et brassade, l'usage seul peut répondre. De la Mosima, tout n'est moyen de comprendre nitra. Ben, lakaet oa bet un traoù sklaer oar, ir bleioù 1940, met goude ma oa bet lañset ur peurunvan, get François Falc'hun neuze doe espleget e oa un H e lost gerioù zo. Hag un H-se a oa kaoz e oa ur c'haletadur seul kwa. Da lâret eo. Un H zo kapabl de galetaat ur gensonenn vouezhiet, da lâret eo une consonne voisée. Hein. Consonne voisée, kensonenn mouezhiet zo re a laka kerdin ur vouezh da grenañ pa vez lâret B, D, K, Z, J, e vez santet e kran kerdin ur vouezh en ho kou amañ, ha pa vez lâret P, T, K, e ne ra ket netra de lakaat ket netra da grenañ. Met reuzeu eus a da vout divouec'h dirak un H. Ki kafars, no sa de, het a het. Ha aes da gompren amañ memestra ur fenomen er gerioù, meud, meudig vez lâret. Da lâret eo, meud get un D. Mais mar lakaet meud het, c'est-à-dire un pouce de long, un pouce de long, avec les galleg, hein, meud het, e ta de vout meutet. Dait de vout meutad àr-lerc'h e KLT, mais bon. A-bet diskoagn p'on eus meutet zo war ur stumm gwenedek. Hein. Meud plus het ra meutet, ha meutat. Peskedenn 'vel lâret, da lâret eo pesked zo get un D, tout an dud eus skriv pesked get un D. Met pesked plus ha a ra pesketa, a gost un H. Brazik signifie e vez retis e vehe retis skriv bras get ur Z. Met bras plus hat a ra brasat. Phénomène un H. Ha tout an traoù-se, tout ur lostgerioù-mañ, bet ez nav int holl, alors wer zo amañ, hein, pesketa, brasat, brasañ, brasoc'h, na brasañ d'un ti, quelle grande maison, hein, ur stumm estlamm aze, hag muzulioù amañ, meutet, ha troetet zo memes mod, hein, troad, troatet, troet, hed, troatad, hein, get un T ivez. Reuzeu zo kaletaüs. Da lâret eo lakaat a ran ur gensonenn pa vez b de g z je v de vout p t k s ch f. Ha bet ez war penaos tri lostger a zo anavezet ivez ganeoc'h eo hañ, hi, he, ho. Alors, hi zo deja anavezet mat peogwir e vez skrivet mod-se, hein. Hi zo deit, hi zo deit gant un H e vez klevet, hein, hi zo deit. Eh ben, evit hi, a lakaat de un traoù da vout eviti. Evitañ memes mod, evite, evito. Hein. Ir vro Bourlet e vez lâret he, il a lâret int a zo arruet e vez lâret he zo arruet da lâret eo evite. Dez roet evite. Levezon un H. Bon, bremañ ez ur un dra ivez de gompren, alors diaes e vo din o lakaat da gompren e korf pemp munut, mais bon, moaien zo din deja o lakaat da santañ traoù memestra. Bout eo neuze 12 kensonenn ret eo deoc'h kompren mat penaos e ya an traoù gante. De lâret eo erru ar un daolenn aze e vez gwelet B, D, G, Z, J, V a zo kensonennoù mouezhiet. Ar re-se a lak kerdin ar vouezh da grenañ, da greniñ. Hein. Arabat lâret beu, hein, mar lâret beu e lakaat un e e-barzh ha e zo ur vogalenn. Arabat lakaat vogalenn ebet. Ret lâret beu hepken, enfin, ret lâret b, g, z, j, v. Ha neuze e santer kerdin o mouezh e krenañ aze. Ha mar lâret p, t, k, s, ch, f, ne gren ket netra. Hag un diforc'h zo etre krenañ ha chom hep krenañ a zo pouezus-bras peogwir e vez gwraet même e galleg da skouer un bon, un pont. Just un dra-se hepken c'hell lakaat un diforc'h etre gerioù zo. Hein. Un don, un ton, memes-tra, moyen d'or klask skouerioù. Met bout eo ur fenomen interesus da gompren. Pa vez lakaet div gensonenn da heul en ur ger, lakaomp B ha D. Reiñ a ra ur skouer gallek, abdiquer da skouer, abdiquer, ba e vo klevet B2, abdiquer, B2. Peotramant ur ger evel capture, capturer peut Kudenn ebet, hein? Abdiquer, capturer. Da lâret eo, 'bar ger abdiquer e vez skrivet hag e vez klevet div gensonenn mouezhiet. 'Bar ger capturer e vez skrivet hag e vez klevet div gensonenn divouec'h. Mat, aze kudenn ebet. Met meur a wech e vez skrivet traoù ruz ha traoù du asambl. Moaien zo skriv. Moaien zo skriv ur B hag un S da skouer. Met ne vo ket klevet peotramant ne vo ket klevet ur B, peotramant ne vo ket klevet un S. N'eus ket tu da grouezañ an traoù dre gomz. Marse e vez moaien met ne vez ket gwraet kar pa gomzer e am da nesañ hag un nesañ zo peotramant lâret tout ur hensonennoù ru 'vel amañ peotramant lâret tout ur hensonennoù du met pas krouezañ. Da skouer. Alors granadoù divouer da skouer un nebeud kensonennoù lakaet asambl pa vez galvet tud mod-se evel ar pst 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 eh ben peseurt sed met pst zo p s t tout emañ du. Da lâret eo divouer tout. Kopt a zeu vez skrivet pt ur zo du ivez kudenn ebet aze. Taxi, get un X ma diaes met taxi aze e brezhoneg e vez skrivet taxi get KS hag e vez X zo divouer un div gensonenn ivez. Met sellet amañ bremañ. Observer e galleg pe absolvenn e brezhoneg e vez skrivet BS. B zo ru, S zo du. Eh ben ne vez ket klevet ur B. Vez ket lâret observer met observer, ps. Vez ket lâret absolvenn met absolvenn, ps. Per lâren deoc'h tuchant, n'eo ket posupl krouezañ an div linenn. Peotramant e vo du, enfin amañ emañ du du ar ru, met bon moaien zo chañj ur liv. Peotramant e vo div gensonenn zu a vo klevet, peotramant e vo klevet div gensonenn ru. Seul amañ e galleg observer la klevet e vez ps. Met e saozneg ar memes ger to observe e vez klevet bz. Da lâret eo amañ e galleg ur gensonenn a zo mestr nani a laka un arall da blegañ zo un S. Un S laka ur B da blegañ, da lâret eo da droiñ da P. Observer. E saozneg emañ ar c'hontrel. E saozneg emañ ur B ur gensonenn greñvañ ma faotoc'h, a laka un S da droiñ da Z. Observe. Drol eo, hein, met ret eo kompren an dra-se. Da lâret eo un div feson zo posupl, met peotramant e vo div gensonenn mouezhiet, peotramant div gensonenn divouer a vo klevet. Komz a ran hag ur yer komzet. Hein. Moaien zo skriv, met komz n'eus ket memes tra. Alors, komz a ran just ivez hag ur liammadurioù, just a vez degas soñj tork er an dra-se 'vit gouiet atav ivez war. E galleg e vez gwraet liammadurioù dirak ur vogalennoù. Ok. E brezhoneg ivez, probe. Aze e vez gwelet emañ dous. Hein. Met dirak LMNR memes tra, dirak W ha Y memes tra. Hein, fazian togru. Da lâret eo e brezhoneg e vez klevet b d g z j v Atav pa vez gwraet liammadurioù. N'eus ket gwir e galleg, e galleg e vez ar c'hontrel kentoc'h e vez klevet un T hein, petit enfant, grand enfant hein. Bon, mat eo gouiet keñveriañ un divierk ar peogwir e vez desket brezhoneg bremañ get galleg gouiet en a-raok. Ni hon eus ur sistem da gomz galleg ha pa glaskamp komz brezhoneg e komzamp brezhoneg evel ma komzamp e galleg, dreist-holl get ur liammadur. Alors ma faot gouiet mar doc'h ur sistem ur brezhoneg pe ur sistem ur galleg, na retistor gouiet penaos e ya ar galleg a-raok ivez. Alors, meur a wech e vez sikouret get ar lennerion evit distagañ a-feson. Da skouer, er peurunvan e vez skrivet a-hend-all. A-hend-arall e gwenedeg. Bon, a-hend-all, a-hend-arall. Mo se vez lâret, hein. Ur ger zo hent, evel-just. Mais Roparz Hemon hag tud ar peurunvan o deus divizet lakaat un T evit sikour gant an dud distagañ a-feson. Me n'on ket enep e traoù-se. Kement-all uvel zo ket chañchet un T kement zoken. Un T, hein, kementad 'vez lâret. Met kement-all 'vez skrivet gant un D evit lakaat an dud da zistagañ mat. Pa vez ur varrennig-stagañ evel Kongleon, Le Conquet, hein, ba aze ma rotistor gouiet ur reolenn. Dirak un L, Dirak un L uhel amañ, dirak LMNR. Dirak un L e vez blotaet, da lâret eo Kongleon 'vo lâret, Kongleon. Hein, e Bro-Leon e vez lâret mosu Kongleon. Parglan memestra ma mamm, e Bro-Leon e vez lâret Kongleon, met amañ ma mamm lâr Parglan pa vez lâret ru skrivet ru de Parglan e-tal ma zi aze e lâr amañ Parglan da lâret eo n'eus ket un afer a Wenedeg pe a Leoneg an dra-se zo reolenn ar brezhoneg. Libraer, n'eus ket lipraer met libraer. Setu perak e c'hoari ar vugale e skol en amzer gwechall. Ar re a gomze brezhoneg pa veze lâret bon je voudrais faire libraire quand je serai grand, a veze komprenet libraer kentoc'h eget libraer quoi. Bon, alors setu un dra amañ, treut zo unan gwan, ba skrivet e vez treut mouseu, met treudik 'vez lâret memestra, met bon betek bremañ e vez skrivet get treut. Eh ben an dud lâr aes treuteskern pa vez rekis lâret treudeskern. Peogwir e vez lâret treudik e vez ret aze chañch lakaat un T da vout D, aze e vez aesoc'h memestra da lâret treudeskern. A bep eil e vez lâret, ben setu aze ivez, an dra-se zo dañjerus pa skrivomp mod-se, ben a bep an dud lâro a bep eil, e-lec'h lâret a bep eil. Bon memestra da bep lec'h, tout an dud lâret da bep lec'h bremañ, met pas dirak un ell, normalamant e vez ret lâret da bep lec'h. Met uhel pa vez ket barrennig stagañ ebet emañ war diaesoc'h da gompren peogwir Emen emañ petra an dra-se ur ger kevrennek un mot composé pe pas ur lennerion n'o deus ket amzer da analizañ ma pep ger hein. Lâret a ran drouklivañ. Ma ya met pas an dra zo drouk plus livañ. Da lâret eo drouklivañ. Ur ger sañset zo da vout klevet aze. Memes tra amañ droukneuz, eh ben ur ger zo da vout lâret ivez aze. Ha memes tra dirak W a teu droukwiskañ, droukwiskañ, droukyoul. Welan ket perak e vez skrivet K aze peogwir e vez lâret e vez skrivet ur G amañ. N'eo ket diaes, n'eo ket diaesoc'h skriv amañ penaos ur G dirak youl, hein, n'eo ket problem ebet aze. N'eus ket met diviz, setu tout. Un dra interesus war an de venegañ doc'h aze, ur Vretonenn de gozantiet 'vel ar C'hallaoued, non? Ar Frañsizion a lâr Israel, Israel gant seureux, puisque me sellet ar Petit Robert ivelo ar fonetik, hein. Mais ar Vretoned ne lâront ket Israel, Israel, mais Israel. Ben, ma ne skrivamp ket mod-se, e lakaemp ar Vretoned da lâret Israel à la gallek, 'vel e galleg. Islam memestra, kosmos memestra, teknik memestra, communisme, 'vit lâret communisme. E saozneg hein, e vez lâret communism memestra zm hein. E ruseg e vez skrivet ZM hein, avec tout an traoù-se ivez hein, tourisme memestra. N'eo ket diaesoc'h skriv tourisme ha communisme get ZM hein. Met mod-se d'un nebeutañ e vo tost doc'h ar feson vrezhonek da lâret an traoù. Memestra l'océan Atlantique, mem pa gomz ar Vretoned e galleg. E lâran 'vel e brezhoneg, Atlantik. Vez ket lâret Atlantik met Atlantik. Pechomet atersañ out en-dro deoc'h an dud a evit remerko fenomenoù sort-se ne vez ket darn kont anezhe tamm ebet. Hiziv pa vez kelennet ar brezhoneg hiziv e vez ket gouiet traoù sort-se. Domaj. Bon, alors, just aveit ur re a zo un tamm marse de oant e vonet un tamm pelloc'h, chom ket pell. Ur per memes esplegetoc'h betek bremañ a zo ur pep pouezusañ de chañj bar peurunvan de lâret un afer un dibennoù. Afer un dibennoù hag afer ur hent-sonennoù ma faotoc'h p'en em gavañ e-kreiz ur gerioù evit sikour get ur re evit teskañ penaos lâret a-feson. Hein. Met moaien 'vez emañ da un tamm pelloc'h da skouer evit lakaat ur gwenedeg 'ba 'r jeu un tamm muioc'h ivez. Da skouer, un dibenn diaester Yon oa bet dibabet e 1941 get tud o doa savet ur peurunvan. Divizet oa bet gant Roparz Hemon hag e tout an dud lakaat Yon da liester. Peogwir e veze klevet get ur wenedourion, hein, ur wenedourion, ur wenedourion, ur wenedourion bremañ ma faotamp kelenn un taol-mouezh standard. Hag ur penn-se e vez kavet Yon ivez er yezhoù keltiek arall e penaos e kernoweg kembraeg. Mais malheureusement, e 1947, setu Frañsez Kervella gant des torret reolenn-se, a oa bet tondu d'accord ganti, ha divizet lakaat Yeun kentoc'h eget Yann. Poch-mesaet, yec'hadur bras ar brezhoneg, pajenn pevar, a gavo an dra-se. Da lâret un emglev ebet hag un den hepken a dorr un emglev. Da'm soñj e vez retis bremañ da lakaat Yon e-lec'h Yeun. N'eo ket ur gudenn peogwir e vez skrivet relijion gant ION, komision, ha tout an dud lâr relijion, komision, n'eus ket ur gudenn peogwir un taol-mouezh zo e-raok. Met aveit ar wenedourion, ben da'm soñj e vez ur feson da enkorfañ gwell ar gwenedeg. Moaien zo monet pelloc'h ivez, met un dra-se n'eus ket da welet ur gwenedeg hepken hein. Er bleioù 70 get ur gomision, hein, komision an doare-skriv er bleioù-se, e oa bet divizet ober se. Da lâret eo lakaat oe pe o, met bon, oe zo tostoc'h d'ur spered ar peurunvan, e-lec'h ur V kwa. Barv, tout an dud kazimant lâr barv, glav, karv, kav, marv, marv e lâret meur a wech ur sort. Tarv, div, liv, piv, riv aze hag bev da skouer, kazimant tout an dud lâr bev kwa. Nemet e Bro-Welo e lâret bev, met a-hend-all bev. Ha 'wezh zo tostoc'h d'ur distagadur bev eget pa vez skrivet ur V. Setu perak pa vez gwraet an dra-se, met ivez ne cheu kalz a hiriv, hein, 80 à peu près. Mais ar pezh 'oa bet divizet memestra 'ba 'ba ar gomision e oa bet gouarn ur V en diabarzh. Bon alors lod 'lâro ya met perak, perak, ba ur rezon rezon zo hein, même ur re a lâr bev, bev a lâr bevañ. Ba setu. Enfin bon, dont deus an en-dro ar an afer-se, met an dra-se 'oa bet studiet hag e oa bet divizet evel-se, me ne gavan ket sot an dra-se, skriv bev get we ha bevañ mod-se n'eus ket ur gudenn aveit me ret eo gouiet kwa. Moaien 'vez ober se. Just un istoer a zo ouzh taol, ouzh taol. N'eo ket tout-à-fait mat an dra-se, n'eo ket standard ma faotoc'h peogwir pa vez peuzskrivet dour-taol e vez peutostoc'h d'hor ur feson da lâret. Kar n'eus ket kalz a dud da gwir eo bremañ e vez kinniget ouzh met e gwirionez e yer ar bobl e vez lâret kentoc'h stummañ get de kwa. Stummañ get de, dous, dor, der, dac'h, deus. Ha dour-taol e vez peut dous-taol e vez peut kalz standardoc'h eget ouzh-taol. Alors, bedez gerioù goude-ez hein, bez' ez eus gerioù a zo bet deja, a zo bet chañchet deja 'ba 'r peurunvan. Da lâret eo ar peur on lâretoc'h amañ n'eus ket un dra nevez. Da skouer, Roparz Hemon a skrive kroazenn get ur Z. Peogwir ma aze ez ur ger kevrennek, hein. Krouez plus hent, hent. Met bremañ n'ho peus ket met sellet pa vez gwelet ur rond-tro ma faotoc'h, ur rond-tro, hein, un rond-point, bremañ e vez skrivet krouesenn 'vel-mañ. Me zo me akord, d'am soñj ma peogwir get un ofis, met krouesenn e vez lâret peogwir e veze skrivet croissant. Soñj pezh e veze le croissant ha traoù seurt-se e veze kavet e an oieù brezhoneg lakaet e galleg quoi, en ur mod. Le croissant, il est krouesenn quoi. Met croissant, n'eus ket croissant. Da lâret eo amañ ur Z a ya da S dirak un H. Krouesenn. Bon, ok. Alc'hwez, alc'hwez. Mod-se e vez skrivet bremañ. Kleizenn, bremañ e vez lakaet un H, kleizenn. Prefed-di, ya, met manati 'vel lâret, an daou D zo aet te. Prefeti. Skañv-benn 'veze skrivet mod-se, ma peurreizhet gant skañv-benn, skañv zo zo gant V, hein, skañv-benn zo memes tra. Da lâret eo, moaien zo chañs skritur gerioù zo, digudenn n'eus ket met diviz ha setu tout. Evel-just ma retist gouiet perak ober. Alors, bah setu gerioù 'vez posupl chañj un tamm o feson da skriv etre etre ur echu, distagadurioù echu ha achiu, ba pa vez skrivet achu hag e vez lâret e kornad zo, e vez standardoc'h eget echu. Ker echu zo pell a-zoc'h achiu, daou ziforc'h zo, un dra-se zo re. Achu, n'eus ket met un diforc'h. Hein. Kennig, kanig, ba kennig, lâret 'meus deja, hini, hani, ben H-E-N-I, un E L monet hi, pe de A. Hein. Kleier, kloc'h, aze e vank ar sez-krabach, ni lâr-ni kleier hein, da lâret eo, ur sez-krabach zo war ar ger-se. Hein. Siminal zo chiminal peogwir kaminañ latin deus gwraet che e brezhoneg ha pas se. Aze ez ur fari. Hein. Skouer, skuer, n'eo ket ou evel skouarn, e gwenedeg e lâret skouarn, met lâret e vez chuer, da lâret eo n'eus ket S-K-O-U. Ret eo derc'hel kont hag ur rannyezhoù evit sevel ur yer kumun ma faot. Ha Yain, ba Yain zo mod-se e Gwenedeg 'vez lâret Yain, met e kembraeg ivez hag e vez kavet ur stêr a zo Yain, I-A-I-N, hag e kernoweg e vez skrivet Yain memes mod, Y-E-Y-N mod-se kwa. Bon, enfin, traoù seurt-se ha traoù seurt-mañ ivez, moaien zo chañch traoù zo, evel doc'h amañ a vez remplace tout an traoù-se. Hein. Bon, deus, lod a lâr emañ resis skriv deus koste Bro-Dreger du-se, met deus zo dous di daol-mouer. Hein. Deus taol, dous taol, ba an dra-se zo mod-se. Pa vez taol-mouezhiet e ya da euforism, met arabat skriv deus ki an dra-se zo un afer all. Gouañ, e-lec'h gouañ, peogwir e lâromp-ni gouiañ. Bon, ba gouañ zo tostoc'h d'ur gouiañ eget gouañ. Gwilivoudin, e-lec'h gwilioudin, gulvoudin e e Gwenedeg, met an dra-se zo aesoc'h da gompren un orin. Gwilivoudin ha kouché zo gwele-voudin, ur verb bout, gwele plus bout. Donet er gwele ma faot deoc'h, accoucher. Accoucher zo memes tra, venir sur la couche. Bon, traoù sur ce, dañs da chomel pell, met bon, gerioù zo yezh moiant. Gwellaat a vez ouzh standardekaat da derc'hel muioc'h kont hag ur yer. Alors, penaos e vez neuze ur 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 peurunvan, ur sistem peurunvan pa vez skrivet 'vel ma 'm eus lâret aze. Setu ur pair lâre Claudie Malnoë ba ya n'eo ket pell zo. Ba lakaomp erru ur pair vez de chañch. Ba n'eo ket kalz a dra a-benn ar fin. N'eus ket kalz a dra. Bon. Ne ba aze da skouer evit evit penaos ur stal vras, aze get ur Z e vez gouiet doc'htu emañ un A bras, hag ur stal bras zeus Brest. Ur liammadur zo gwraet doc'htu, amañ ivez da labourat e brezhoneg, hein. A-hend-all, ba bras arc'hant bras a oe, arc'hant bras a oa d'ar c'houlz-se. Kudennoù, kudennoù arc'hant bras a oa. Deja e vez e vez notet ur liammadur aesoc'h ma faotoc'h. Ne oari ket atav, hein, amañ da skouer ne soñj ket kalz a dra skriv mod-se peogwir ez ur gensonenn goude. Met amañ, da wellaat olive, da wellaat olive, ma lakaont un T Ez ur riz da glevet da wellañ taol ivez ar perzh n'eus ket un dra n'eus ket n'eus ket reizh e brezhoneg ma faotañ. Bon, kenniget da bep Uel n'eus ket kalz a dra hag a chañch. Setu amañ un dra 'oa bet lâret ur gontenn. Oe peus lâret get Daniel Carré aze, 'ba memes tra hein, n'eus ket kalz a dra da chañch hein. Da lâret eo ar perzh zo am eus kinniget aze zo traoù aes d'ober, da skouer evit da skouer. Skriv evit get un D pe skriv evit get un T n'eo ket ur gudenn peogwir tout an dud a wel dija ur ger evit get un D skrivet pa vez skrivet evidon, evidoc'h. Da Per diaezamant zo en afer-se n'eo ket diaezamant ebet. Bon, eh ben penaos da'm soñj em eus komzet e-pad un euriad à peu près. Bremañ mar karet ez moiantoc'h atersañ ma bet sklaeraat poentoù zo mar karet. N'eo ket retis ober tout ar perzh zo bet kinniget aze met da'm soñj afer an dibennoù hag afer koubladoù kensonennoù 'ba kreiz ar gerioù zo pouezus-bras evit sikour evit sikour get get ar c'helenn, evit treuzkas ur yer a-feson. Da'm soñj e vez un dra vat ober se. Hag seul vuioc'h a vez gortoz, seul diaesoc'h e vo àr-lerc'h da lakaat an traoù da vout rec'h kwa. Setu ma santimant. Alors, Penn-de-jeu n'en doe ket skrivet Albert Baucher quasiment netra, me 'm boa me lakaet dre skrid penaos amañ afer ur liammadurioù, er livr-mañ, Le Breton d'aujourd'hui, les liaisons, hein, evit kompren la er livr-mañ e keñveriañ ur galleg hag ur brezhoneg interesus da ouiet penaos emañ ar sistem ar galleg a zo un dra terribl, uzin a gaz, hein, moaien da lâret se, hag e-keñver an dra-se, ur sistem brezhoneg zo sklaer a-walc'h. Hag amañ tout an traoù all a-zivout ur pair doa kinniget Albert Baucher, ur pair 'm eus klasket esplegañ deoc'h tuchantik. Trugarez deoc'h hag bremañ eo on prest selaou deoc'h ho atersañ mar karet. Deoc'h ho atersoù. Trugarez vras deoc'h Jean-Claude Le Ruyet, dedennus-tre e oa ar brezegenn-se. Hag taol a ran ur sell diouzhtu war pajenn Facebook Ti ar Vro Kemper evit gwell ma'z eus goulennoù evidoc'h hag evit poent goulenn ebet. Bon. Ah ben ma n'eus goulenn ebet ben moñse ma sklaer an traoù, da'm soñj ma sklaer an traoù evel dud peogwir na ouian ket ne c'houlennan ket netra. Penaos mar da penaos atersañ d'an dud goude mar karet e vo posubl e vo posubl d'an dud marse kas kas torr atersañ marse e vo e chom an dud etre e soñjal Hag àr-lerc'h e tay atersañ dezhe, bon ma ma faota dezhe ez moaien kas o atersañ deoc'h ha evit gaso din goude, mar karet. Ya. Setu quoi. Mod-se vo graet, ya. Ok. Un dra-se, un draig da resisaat d'an dud ma peus c'hoant, al levrioù moaien zo prenañ al levrioù-se e Kemper e stal Coop-Breizh ivez. Ya, ya. Trugarez bras deoc'h Jean-Claude Leruyer hag dibenn-sun mat d'an holl. Trugarez bras ha ken a renta tro.